Mejuah-juah kita kerina, kekelengen Tuhan, si ndengkeh-ndengkeh i bas podcast GBKP. Bengket kita ku bas renungen, sope kita kari malar cakap kerna pekabaren Injil i bas GBKP. Mari ras kita ertoto, toto kita. Bapa kami si dem keleng ate, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, Kam dage si mbereken kuasaNdu, Kesah Si Badia ngajari kami kerinana, rikut ras tim kerinana, paria GBKP, bage pe alat-alat kerinana Tuhan si masu-masusa, gelahna pemberitaan Kata Dibata, pemberitaan Berita Si Meriah i bas gedung digital enda nari, seh ku belang-belang GBKP enda, la ngenca perpulungen GBKP, tapi kerina si ndedah podcast enda banci ngaloken pergegeh i bas Tuhan nari. Enda toto ras pengarapen kami, bage pe kemahenNdu Bapa, la lit kengasupen kebeluhenna, bage pe hikmat kepentaren i bas ia. Ertoto kami, Kam si ngajarisa, la lit kebiaren nandangi kuasa doni, kuasa-kuasa gelap, setan iblis, tapi dem gegeh rehna i bas Tuhan nari. Enda toto kami, i bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, Kata Dibata si seh man banta, e mekap i bas Roma bindu 1 ayat 16 seh ayat 17. Iogeken kami jenda nari. Kuasa Berita Si Meriah. La aku mela kerna Berita Si Meriah e, sabap Berita Si Meriah e kap kuasa Dibata guna nelamatken kerina kalak si tek man Jesus Kristus, perlebe man kalak Jahudi, jenari man kalak si deban si labo kalak Jahudi. Sabap arah Berita Si Meriah tangkas uga Dibata ngerembakken manusia kempak diriNa. Si enda ibenaken i bas kiniteken, janah erkedungen i bas kiniteken. Bagi lit tersurat i bas Pustaka Si Badia, "Kalak si enggo iperembakken Dibata kempak diriNa erkiteken kiniteken nggeluh me ia." Kekelengen ni Tuhan, i ja pe kita ringan, Kata Dibata si seh man banta, e mekap i bas Roma 1 ayat 16 seh 17 enda, enda me kerna Berita Si Meriah. Manusia i bas keleng ate Dibata namaken i bas Taman Eden, mulai jenari manusia ngikutken pengertin-pengertin i bas la Dibata nari, ipengaruhi nipe si reh ku Taman Eden, mulai jenari manusia erdekahna reh dauhna ras Dibata. E makana manusia erdekahna ras Dibata, endam igelari jarak Dibata ras manusia enda enggo mulai sirang. Janah i jenda me igelari rusur, makana citra diri manusia enda pe enggo ceda. Enda buktina maka manusia arus ipedarat i bas Taman Eden nari. Kenca si e, Kejadin 3 seh Kejadin 10, nuriken maka manusia erdekahna reh jahatna. Jadi hubungen antara manusia ras Dibata semakin hari semakin jauh. E maka Dibata pe pernah nge erkadiola janah nggernepken manusia kecuali e mekap keluarga Nuh. Tapi dung kenca keluarga Nuh, manusia terus dengang sipat kodrat dosa e, erbahansa manusia cenderung nggeluh arah pengertin dirina, bage pe arah kegeluhen, kesenangen dirina, erbahansa manusia la nggit reh ku Dibata. E maka Dibata pereh imam, nabi, hakim, bahkan raja-raja mbaba bangsana guna mulihken ku Dibata. Tapi kai terjadi? Maka manusia lanai nggit erkemalangen man Dibata. Reh dauhna, reh dauhna, reh dauhna nandangi si nepa. Kekelengen ni Tuhan, Dibata awalna e mekap kekelengen. Ia nciptaken manusia enda dem i bas keleng ate. E maka ia merencanaken rusur uga maka manusia e la ndauh arah ia. Kekelengen ni Tuhan, i bas Perjanjian Lama melala sieteh uga cara Dibata gelah manusia reh rembakna ras Dibata. Tapi manusia, kekelengen ni Tuhan, enggo ndauh i bas Dibata, ukur pusuhna enggo mengandalken diri, kekuatan dirina, tempa-tempa ia banci nggeluh ndauh ras Dibata. Tapi kekelengen ni Tuhan, Dibata ngidah maka manusia si ndauh ras Dibata erbahan kematen si rasa lalap. E makana keleng ate Dibata e belinen asangken pernembeh ate Dibata. E makana Dibata nusur jadi manusia, e mekap AnakNa si tonggal, e mekap Yesus Kristus, gelah arah AnakNa e manusia banci nandai ise situhuna Dibata. Tapi kekelengen ni Tuhan, kepeken kinata, aminna gia Yesus ku doni enda, tapi Yesus itolak manusia. Kekelengen ni Tuhan, e makana ipenusurna Kesah Si Badia, gelahna Kesah Si Badia enda me ngajari, mereken pengertin man kalak si tek, gelahna manusia mulihi reh ku Dibata. Kekelengen ni Tuhan, i bas Roma 1 ayat 16 seh 17 ikatakenna maka Anak Dibata e si reh ku doni enda, e me perembak manusia ras Dibata. Em igelari Berita Si Meriah. Berita Si Meriah, kekelengen ni Tuhan, e mekap hubungen si retak enda mulihi banci ras, si ndauh enggo ndeher erkelang-kelangken Kristus Yesus mate nebusi dosanta. Manusia si sirang erkiteken dosa, tapi iperembak erkiteken dareh kematen Kristus i kayu persilang. E maka kekelengen Tuhan, cara Dibata nyelamatken manusia arah AnakNa, e me kekuaten Allah, gegeh Dibata guna nelamatken manusia. E maka nina ndai i bas Roma 1 ayat 16 seh 17, Berita Si Meriah e me gegeh Dibata guna nelamatken manusia i bas diri Yesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, manusia si ndauh ras Dibata, si iperembak enda, syaratna e mekap sada ngenca. Manusia gelahna banci rembak ras Dibata, kekelengen Tuhan, sada ngenca syaratna, harus ngaloken Yesus Kristus jadi Tuhan ras Juru Selamatna. Perbahanen si mehuli, lagu langkah si mehuli, kai pe lanai banci erbahanca kita rembak ras Dibata. Tapi adi tek kita erkiniteken man Kristus, e menjembatani kita, dungna baba Yesus kita rembak ras Dibata. Penungkunna, kekelengen ni Tuhan, uga ningen banci iperembak ras Dibata adi la tek man Yesus? Uga ningen tek man Yesus adi labo, uga ningen ngaloken Yesus adi labo ia tek? Bage pe, uga ningen ia tek, tapi adi labo lit pernah begina kerna berita e? Uga nina begi berita e, adi labo lit si mberitakenca? Uga lit perberita, adi la isuruh ia erberita? Kekelengen Tuhan, enda ibuat i bas Roma 10 ayat 17. Iman kepada Yesus hanya akan terjadi saat ia mendengarkan firman Tuhan. E maka kekelengen Tuhan, kalak si ngaloken Yesus si pertama lebe harus ibegina kerna Yesus. Dung ibegina, begina e enggo iangkana, iertina, e berubah jadi iman. Jadi kinitekenna enda nge si maba ia ku bas ngaloken kerna Yesus. Kekelengen Tuhan, enda pentingna mberitaken Berita Si Meriah. Ai la lit si beritakenca, kai nge kapndu si ibegi kalak? Kekelengen Tuhan, enda banci kari si renungken uga NZG si reh i bas Belanda nari, reh ia ku Buluh Awar, Berita Si Meriah si ipesehna, mungkin setahun 2 tahun lenga turah, tapi kekelengen Tuhan, firman si itabur, ia la pernah ngolih alu ngambe-ngambe. Bagem kekuaten i bas mberitaken kerna Berita Si Meriah. E maka kekelengen ni Tuhan, nina Paulus i bas 1 Korinti 9 ayat 16, "Cilaka kal aku adi la kuberitaken kerna kata e, sebab ai la kuberitaken kata e, uga kalak nandai kerna Yesus, sedangken aku enggo kutandai Yesus." E maka kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, man banta kerinana si enggo ngaloken Yesus, mberitaken kata Dibata, haruskah ntah lang? Enda sada penungkunen. Haruskah beritaken ntah lang? Ntah banci lang? Ntah banci la ikut, ntah banci ikut, ntah mon-mon banci ikut, banci ntah lang? Firman Tuhan, kekelengen ni Tuhan, i bas 1 Korinti 9 ayat 16, nina, "Cilaka adi la kuberitaken kerna Berita Si Meriah, erkiteken Berita Si Meriah me dalanna manusia terkelin." Paulus, kekelengen Tuhan, enggo kenca ia ngaloken keterkelinen, enggo kenca ia ngaloken keselamaten, maka nina, "Cilaka adi la kuberitaken kerna Berita Si Meriah." Kekelengen ni Tuhan, perlu siinget, sope Yesus nangkih ku Surga, nina, "Beritakenlah kerna kai si enggo Kubahan man bandu." Kekelengen Tuhan, nina Yesus man murid-murid, "Katakenlah, laweslah, beritakenlah ku kerina bangsa kerna kai si enggo Kubahan bandu." Kekelengen Tuhan, Yesus enggo ngajarken maka man murid-murid, Ia reh i Surga nari, nusur ku doni enda, mate i kayu persilang, guna nebusi dosa manusia. Jadi enda man beritanken, Injil e, e me kap pengorbanen Yesus nebusi dosa manusia. Nina Yesus, sope Ia nangkih, kekelengen Tuhan, "Beritakenlah berita e ku belang-belang doni." Enda tertulis i bas Matius 28 ayat 19 seh 20. Bage pe kekelengen Tuhan, nina Yesus man murid-murid, "Ola tadingken Yerusalem." E maka reh penampat, e me Kesah Si Badia. Ia kari ngajari kam, dungna e kam jadi saksi ku belang-belang doni. E maka nusurkenca Kesah Si Badia, murid-murid idemi Kesah Si Badia, e makana murid-murid ersaksi mulai Yerusalem nari, seh ku Judea, seh ku Samaria, seh ku belang-belang dunia, seh ngasa gundari belang Berita Si Meriah. Kekelengen ni Tuhan, e makana tugas gereja, tugas gereja genduari, e me kap kekelengen Tuhan, e me kap memberitaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni, gelah ola lit i bas doni enda sada suki pe la seh Berita Si Meriah. E maka tugas gereja kekelengen ni Tuhan, e maka mberitaken kerna Yesus si enggo mate nebusi manusia ku kerina bangsa, ku belang-belang doni. La lit sada suki pe bas doni enda lenga seh Berita Si Meriah. Gelahna kai, kekelengen Tuhan? Gelahna i bas Pilipi 2 ayat 10 seh 11. Gelah i bas langit ras doni, bage pe kerina si lit i bas doni enda, ras kerina lidah akan mengaku Yesus adalah Tuhan. Kerina bangsa akan bertekuk lutut menyembah, memuliakan kemuliaan gelar Tuhan. Kekelengen Tuhan, enda me tugas gereja, e maka beritaken Berita Si Meriah, seh maka kerina lidah akan mengaku Yesus adalah Tuhan Juru Selamat. Kekelengen ni Tuhan, adi lit denga gereja genduari la semangat mberitaken Berita Si Meriah. Enda gua kira-kira, ai lit gereja, ia hanya fokus man dirina, fokus rutinitas bas gereja saja, tapi la ia muat bagin mberitaken Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Enda banci siandingken, kekelengen Tuhan, bagi gereja si tading bas Kerajaan Dibata. Ia tading bas Kerajaan Dibata, ia man pertendin Kata Dibata, ia nggeluh bas Kerajaan Dibata, tapi la nggit pebelangken berita Kerajaan enda. Jadi ia hanya menikmati kerajaan sorga, tapi la nggit pebelang berita kerajaan sorga. Enda me gereja si ugapa pe la banci bertumbuh, ras labo ate ngena kap Dibata, ai lit gereja la muat bagin. Kekelengen Tuhan, bayangken kapndu, adi man cata dahinta rumah kalak, la ita nggit erdahin, me nembeh kapndu ate si mada jabu. Bage me kekelengen Tuhan, gereja enda rumah Tuhan, kerajaan Tuhan. E makana labo atena kita ngenca menikmati berkatna, tapi sura-sura Tuhan, gelah berita kematen e, berita keselamatan e, seh ku belang-belang doni. Kekelengen Tuhan, hati-hati. Gereja yang akan mati adalah gereja yang penikmat. Hanya menikmati firman. Oh, sorta firman Tuhan, amin. Firman Tuhan, sikap, tenang, penikmat firman. Lit ka kekelengen Tuhan, penikmat doa. Ia ertoto, nikmat kap ertoto, penikmat doa ngenca, tapi ertoto man peberita si meriah, ertoto man suku-suku si langa mbegi berita si meriah, ku bangsa-bangsa si langa mbegi berita si meriah, man bana saja ia seh atena totoken. Si peteluken, melala gereja kekelengen Tuhan, penikmat pujian. E makana nikmatina ngenca pujian, nikmatina musik. E makana kekelengen Tuhan, gereja si la erberita si meriah akan menjadi gereja penikmat. E maka adi penikmat, rusur kai? Kurang kapna rusur. Ah, kurang sikap musik tenda me. Kurang siakap pujin tenda me, kurang sikap siap si khotbah e me. Ia hanya mencari karena ia penikmat. Uga maka nikmat bage daramina. Kekelengen ni Tuhan. Adi penikmat e kekelengen Tuhan, ia akan hanya sebagai penerima saja. E maka jadilah gereja si menjadi gereja bersaksi. Kami ertoto man gereja GBKP, belang-belang se-Indonesia enda, bahkan di luar negeri, gelahna panggilan memberitaken Berita Si Meriah enda labo hanya tugas pendeta, pertua diaken, detaser, vikaris, tapi kalak si tek, si enggo ngaloken Yesus, ibereken Dibata Kesah Si Badia, ijembana erberita, gelahna kerina bangsa ngaloken keselamaten. Kekelengen Tuhan, enda me kata Dibata mpegegehi kita ras ibereken Tuhan gegeh man banta guna nuriken kerna Berita Si Meriah. Ras kita ertoto. Bapa, kataNdu enggo ipeseh kemahenNdu, janah tek kami, la lit mulih alu ngambe-ngambe, tapi erbuahken semangat erberita si meriah. Kerina anak-anakNdu si dengkehken kerna kata enda, i ja pe ia si terjangkau media, YouTube bage pe Facebook, ertoto kami, i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, kuasa Kesah Si Badia, njemba kerina anak-anakNdu mberitaken kerna Kristus Tuhan si enggo mate i bas kayu persilang. Enda Tuhan toto kami, enda pengarapen kami, i bas Kristus Yesus, pakekenNdu kami jadi perberita si meriah. Amin. Cukup me enda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk pandita ntah guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kenditmu isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap deleng inangkihna, panasna malem iluh. Sebab ietehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu beratna, seh kal tuhu serana dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihna ndube. Erbuah nge kap si nierdangkenna ndube. Amin meteng giring taneh perjuman e, merambis buahna ban Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah, o Tuhan, pasu-pasu dage GBKP. Pasu-pasu dage GBKP. Ya, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si mehamat, si kelengi Tuhan, i ja pe kita ringan. Bujur ninta man Dibata berngi enda ipejumpakenNa kita mulihi i bas acara podcast Moderamen GBKP i bas wari tugas Senin, 27 Oktober 2026. Harapen kami, pengarapen kami kerina i bas studio enda nari, kerina kam kekelengen kami si bas paksa genduari, bergabung kita i bas Facebook bage pe YouTube. Harapen kami lit kita kerina i bas mejuah-juah. Ya, janah meriah kal ukurta, i bas paksa enda banci kita ercakap-cakap mulihi, janah terlebih i bas wari enda, erkiteken i bas wari si nderbih kekelengen Tuhan, tanggal 26 Oktober, secara kalender gereja, kita bengket i bas Minggu Sending, ntah pe Minggu Penginjilen. Maka i bas kesempaten enda, podcast sekali enda sipebagesi, gelar cakap-cakap kita kerna erberita si meriah. Alu bage banci kari erbagesna, jenari banci jadi sebuah tindaken si nyata, tindaken si konkret i bas kegeluhenta selaku warga gereja. Ya, jadi guna si e kekelengen Tuhan, gerejanta wari enda, Moderamen GBKP, erban sada tema, si banci kita kari ras-ras bergabung, si banci kita kari ras-ras guna ercakap-cakap ras narasumberta, panditata, Pandita Insan Sinurat, Master Teologi. Enggo hadir ia i bas paksa enda, janah ndai pe enggo ibenakenna alu renungen singkat. Maka sisapa lebe pendetata sekali nari. Mejuah-juah Pendeta. Ya, mejuah. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Tuhan memberkati. Tuhan memberkati, Salam iya. Berturia. Salam berturia tetap berberita. Iya, jadi bujur Pendeta, banci kam reh i bas paksa enda, i bas acara enda, amin pe erbage-bage kesibuken, ya, erbage kesibuken pendetata i bas erbage-bage kegiatan PI, i bas erbage-bage kegiatan gerejanta, cukup sibuk, tapi i bas paksa enda banci kita hadir, bujur ninta. Maka Pendeta, i bas paksa enda pe, ya, malem ateta banci kam hadir, janah ndai pe enggo ibukakenndu ateta sekalenda ercakap-cakap soal uga kin erberita si meriah. Ya, janah kam pe Iteh kami selaku pandita tugas khusus genduari i bas unit PI ya, unit PI kam sebagai tugas khusus, janah sebelum si enda pe enggo melala dahin-dahin gerejanta, terlebih kerna KKI, bage pe doa pelepasen ras si debanna pe, enda enggo kam melala berkecimpung i je. Janah i bas berngi enda ate kami berbagilah ya, berbagi gelah kam pe banci mereken semangat melalui unit PI bage pe pelayanenndu, gelahna Minggu Zending si rebih enggo silewati kita pe banci ipetasaki bas wari enda, Pendeta. Siap. Ya. Jadi si pemena kuakap, Pendeta, kuakap lebe soal organisasina lebe kuakap si perdalam, Pendeta. Secara organisasi gereja, kira-kira, Pendeta, sekaligus ka nge enda bas paksa enda pe si petandaken tole kerna unit PI. Jadi unit PI enda kira-kira kai nge unit PI enda, ras uga nge enda kawitenna kari ras Minggu Zending si rebih enggo silakoken, Pendeta. Kuakap e lebe iturikenndu man banta kerina si pulung i bas paksa enda arah Facebook bage pe YouTube enda. Silahkan, Pendeta. Bujur. Jadi, kekelengen Tuhan, i ja pe kita ringan, Ya. Ipetandaken kami unit pekabaren Injil enda, enda me sada unit i bas bidang Marturia Moderamen GBKP. Jadi, sada unit bas bidang marturia, si tugasna e me kap, si pertama lebe e me kap penginjilan internal. Penginjilan internal enda e me kap, adi lit perpulungen si monce kinitekenna, atau si memang lenga kurang denga jelas pengertin kerna Injil enda, e makana unit PI enda tugasna guna mereken penjelasen kerna Injil. Jadi, si pertama, si peduaken, la ngenca internal, tapi kita pe lit gelarna bas bagian divisi, e me kap divisi eksternal. E makana mberitaken Berita Si Meriah man kalak si lenga begiken Berita Si Meriah. Si lenga begiken Berita Si Meriah. Lenga pernah begi Berita Si Meriah. E maka tahun enda kari enggo irencanaken i bas unit PI, Ya. e makana nikapken pekabar Injil rehna bas GBKP nari, guna iutus ku daerah si lenga pernah tersentuh Injil. Nah, jadi i bas internal enda kita fokus nandangi perpulungenta, Ya. GBKP. Ya. Tapi bas eksternal enda kita fokus nandangi penginjilen ku luar GBKP. Ya, ya. Bage. I kelang-kelang e pe tentuna unit PI enda pe lit programna e me kap mengembangkan pelayan GBKP si lit kalak Karo. Si enggo ia marpar merap, Ya. ipepulung, si lenga lit i je gerejana. Enda pe ertina tanda keleng ateta nandangi perpulungen si mungkin daerah-daerah terpencil. Oh, daerah perantauan misalnya. Perantauan. Oh, ya. Daerah-daerah Bengkulu misalna, daerah-daerah Aceh, Ya. daerah-daerah Kalimantan. Enda pe ia kalak Karo, tapi inganna ergereja lenga lit. Enda pe idarami mulihi, ijangkau ia, gelah membentuk sada persekutun, ntah pos PI. Ya. Bage ia. Ya. Jadi, endam ia lebe batang belinna dahin PI enda. Ya. Jadi unit PI enda e me kap bagin si sangat integral situhuna ras persekutuan ras diakonia. Diakonia, ya. Ue. Jadi, koinonia e me kap artina dapur rohani, Persekutuan. Diakonia e me kap bagian dari pelayanan, Ya. Marturia e me kap nurikenca kai kin koinoniata ras diakonianta, Kesaksian, kesaksian. Nurikenca kai situhuna ise kita bas persekutuan ras pelayanan. Ya, ya. Nah, jadi, endam ia lebe secara pintas, aminna kari mala piga-piga kari bas program turiken kami. Si debanna. Ya, ya. Tapi menarik si katakenndu, Pendeta. Ya. Sebab lit nindu ndai, mungkin tahun enda, Pendeta, ya, si nindu ndai, lit internal, lit eksternal, bage pe menjangkau daerah-daerah si kalak Karo, tapi warga GBKP. Payo. Bas poin eksternal nindu itu menarik sekali, sebab nindu ndai akan nikapken perberita si meriah si reh ku daerah-daerah si lenga lit kalak Kristen pe i je ari, lenga lit agamana, ya. Iya. Apakah enda seri ras, mungkin ras konsep misionaris, Pendeta, atau lit nge enda persamanna? Iya. Hampir seri mungkin ya. Iya, adi bas kita GBKP, ya, rusur si pake pekabar Injil. Pekabar Injil. Bage mungkin. Ya. Jadi mungkin konsepna mungkin mengutus. Ya. Jadi unit PIP enggo memahami, menyadari bahwa kita enggo 135 tahun bage. Ya, ya. Enggo seh Berita Si Meriah ku kita. 135 tahun, ya. Iya, jadi tentuna la ngenca kita sebagai penerima. Bagi em Estral enda. Makana, ya, totota, ya, ya, i bas tahun enda, ya, ibentuk pekabar Injil. Si siap guna iberangkatken ku suku-suku terdalam, ya, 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 atau daerah, bahkan ku luar negeri pe. Enda me totota kerina. Ya, ya, benar. Gelahna gerejata la ngenca sebagai penerima Berita, iya, Si Meriah, tapi mbaba Berita Si Meriah. Si Meriah, iya, iya. Bage, jadi, baik, enda me igelar ndai, iya, iya, kerna eksternal. Eksternal, ya, bagi renungen si kataken ndai, tidak hanya penikmat, tapi, iya, menjadi perberita. Iya, subjek, betul. Ya, Pendeta, ya. Iya, payo, oke, subjek, iya, iya, bujur, bujur, bujur. Ya, janah kira-kira pengidahndu lah, pengidahndu lebe selaku pandita tugas khusus genduari, bage pe menurut pengalamenndu sedekah enda i bas runggun-runggun si ilayanindu, mulai sada Perarih, daerah Tiga Sabah, seh ku Korpri, ya, bage pe daerah-daerah si deban, uga nge menurutndu, pengidahndu, semangat RPI enda i bas gerejanta wari enda? Semangat RPI ntah uga nge kira-kira je pengidahta ntah pe penilaianta secara umum. Iya, secara umum. Kira-kira uga semangat e, ntah kin memang menengah, ntah enggo datas, ntah kin memang teruh denga, uga nge kira-kira, iya, menurut, iya, pengidahndu? Si pertama, iya, lebe, iya, iya, kami unit PI mengapresiasi. Ya, mengapresiasi. E bas pertama, oke, idah kami lit pekabaren Injil i bas, ya, klasis, runggun, bage pe antar klasis, bage pe bas enda ndai kami kerjasama ras Moria Pusat. Moria Pusat. RPI, ya, ku Teluk Panji, lit jah 10 perpulungen, iya, lenga lit, iya, gerejana. Weh, weh. Bage pe Mamre idah kami lit kegiatanna tahun periode si lewat, e mekap RPI. Idah kami secara umum lebe, ya, aktivitas PI enggo mulai, artina ini ya, bertumbuh ya, bertumbuh nge bas, ya, ya, gerejanta, tapi konsistenna ras rapina persiapenta, mungkin idah kami jenda perlu kari lebih lagi, ya. Lebih lagi. La idah kami setiap erberita si meriah ningen, ya, artina RPI enda melala nge perpulungenta si nggit terlibat. Tapi mungkin paradigma, ya, Berita Si Meriah e tengah-tengah gerejanta, ya, bagi turiken kami ndai, perlu denga apakah gereja sebagai penikmat kerajaan sorga atau mbaba kerajaan sorga ndarat. Je. Jadi idah kami, ya, enda, ya, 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 pada umumna, ya, idah kami dari awalna, bulu awal nari, ya, semangat e berapi terus bage. Tapi setelah kenca enggo terbakar, enggo berapi, enggo semangat, enggo kita mulai mandiri dalam dana, dalam daya, mungkin zona nyaman e enggo membuat kita menjadi turun, ya. Turun ka. Artina enggo mulai lanai ka idah aktivitas, ya, PI ta lanai semangat. Lang awalna maka banci seh 666 runggun enda tentuna semangat RPI. Ya. Buah semangat RPI. Buah semangat RPI, ya. Iya. Ya, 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 ya. Tapi secara umum, tapi adi sinin kari artina ku runggun-runggun, enda mungkin kari perlu ikembangken, apakah enggo hidup tim-tim, seksi-seksi PI-na bas runggun, ya, ya, ntah pe tim PI bas klasis, klasis, si enggo iprogramken, si enggo memang terorganisir ia, ya, mejile, enda me si kurang denga idah kami. Oh, ya, ya. Berarti persiapan, ya, paradigma dan persiapan dan kerapian daripada proses PI itu, Pendeta, ya. Iya. Persiapan-persiapan, ya. Lang aktivitas enggo me melala, ya, idah. Oh, oke. Aktivitas melala idah, konsisten, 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 ya, ras, ya, persiapan uga rapina, dan paradigma, ya, gereja kita GBKP untuk melakukan terus-menerus enda, oke, ya, megati, karena PI enda me artina mungkin kesulitanna bas pelayanan lebih berat. Lang adi misalna bas persekutuan, lingkupna bas gerejanta. Ya. Diakonia gerejanta atau lingkupna wilayahna me lebih dekat. Betul, betul. Tapi RPI enda harus memasuki medan yang lain. Ya. Mungkin Jenda idah kami, persiapanna mungkin lebih dipersiapkan. Ya, mungkin kari bas poin si deban, mungkin kari lit ka, uga gelahna menuju proses enda lebih baik, mungkin kari lit poinna ya, Pendeta, ya. Ayo, siap. Lit prosesna lebih baik. Oke. Maka, si peteluken, Pendeta, khusus untuk unit PI, ban wari enda pe kekelengen Tuhan kita sekaligus sang enda petandaken unit PI, ntah pe memperdalam, mengenal lebih dalam unit PI. Kira-kira, Pendeta, kai saja nge i bas unit PI enda, si jadi program-programna si akapndu pe melalui podcast enda, sabap banci kang kari iputar mulihi, kekelengenta pe si naksiken banci ibegina mungkin arah perjumpaan enda pe, arah acara enda, banci kang kita bekerja sama. Iya. Kira silahkan Pendeta, kai akapndu si perlu, batang-batang belinna lagi ya Pendeta, ya, silahkan. Batang belinna kerna program PI si rencanaken tahun depan kekelengen Tuhan i ja pe kita ringan. Si pertama lebe, e me kap lit igelarna Safari PI. Safari PI enda, e me kap, untuk memaknai kelahiran Yesus Kristus i daerah PI. Jadi, unit PI akan setiap tahunna akan safari ku setiap klasis. Setiap klasis, ya? Ganti-ganti. Oh. Enda kari ku klasis Riau Sumbar. Untuk 2026? 2025. Oh, 2025. Ue, Natal enda. Oh, Natal enda. Ue. Oh. Ku daerah PI. Oke. Ikut kari ras Marturia, kawit Marturia klasis, ya. Bage pe ras klasis Riau Sumbar. Tujunna e me kap gelahna menyemaraki klasis-klasis, guna memaknai kelahiran Tuhan Yesus, gelahna iberitaken. Ya, la inikmati ngenca. Ya. Jadi enda bagin kami, karena rusur Natal e hanya inikmati. Tapi reh kami kari ku jah, gelah ola inikmati ngenca, gelah beritaken ka, malah denga belang denga Riau, Riau Sumbar, si mungkin lenga terjangkau. Lenga terjangkau. Iya. Si pertama, si kedua, tahun depan lit gelarna PI holistik. Oh, PI holistik, ya. PI holistik enda e maka PI melihat medan pelayanan i bas tengah-tengah runggunta, kai si butuh. Jadi selama enda ilakoken e maka perkunjungen rumah tangga. Ya. Pas perkunjungen rumah tangga enda menjangkau si luka batin. Mungkin lit jenda keluarga si kurang harmonis, ntah lit masalah sakit pinakit. Ya. Jenda kang kita jumpa rusur si terikat kuasa gelap. Oh. I bas PRT enda, tim PI si berangkat akan melakukan pelayanan ku rumah ke rumah. Selain e pe, rusur ka ilakoken e maka seminar. Oh. Apakah ia seminar sesuai kebutuhanna? Apakah selanjutnya kali seminar pertanian, seminar okultisme, atau seminar perlengkapan-perlengkapan pertua diaken si debanna? Ya, ya, ya. Makana, dungna itutup i bas kebaktin KKI. I je gelah terbangun kiniteken perpulungen, bage pe sada kesaksin ku tengah-tengah kuta e. Ya, ya. Nah, enda PI holistik. Tahun depan, enggo lit enem irencanaken, Pendeta. Oh, PI holistik. Ya. Si pertama, klasis Tiga Binanga. Tiga Binanga. Kepri, ya. Dairi, ya. Munte, ya. MKL, Pancur Batu. Oh, sada tahun, enem klasis kari dahi kami. Ya, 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 ya. Gelahna kekelengenta enggo ersikap. Oh, weh. Iya, jadi kekelengen Tuhan, arah penjelasan pendeta ndai tentu enggo sidat gambaren, 2025, lit enda Safari PI, ya, gelahna kita i bas Natal enda pe banci menikmati, tidak hanya menjadi penikmat, tapi berberita, janah tahun depan melala seminar-seminar, melala klasis si banci bekerjasama, janah ku luar biasa kuakap, ma bage pendeta, aku pe luar biasa si kataken. Iya. Ternyata i bas seminar-seminar enda pe tidak hanya di dalam bidang PI saja. Banci kali kerjasama, ntah pe topikna seminar pertanian ya, pertanian, banci, kolaborasi pendidikan, bidang si deban, iya. Kesehatan. Banci, iya. Iya, jadi enda luar biasa, janah mungkin kekelengen Tuhan si naksiken podcast enda, banci kari ikontakndu pendeta pe untuk banci lebih lanjut untuk memprogramkan di tahun 2026. 2027 pe mungkin ya, Pendeta, ya? Iya. Iya, oke, baik. Jadi enda kekelengen Tuhan, luar biasa ya, enggo ndai sidatken piga-piga hal. Tentu kari bas sesi si berikutna pe banci ka kari sipetasaki tole. Janah bas paksa enda, kekelengen Tuhan, man bandu kekelengen kami kerina si i bas paksa enda pe banci kita ras-ras ya, bergabung. Nin kami lebe piga-piga si kam enggo mereken komentar ya. Ya, ogeken kami lebe piga-piga si enggo mereken komentar ya. Ntah la gia kerina kal kari datken kami, ersentabi kami banci sampati teman kami pe, diakenta i bas studio enda, nampati kami i bas komentar. Ya. Jadi lit jenda kekelengenta, ya, abang kami lebe Mambar Bangun. Tandai me, Pendeta? Oh, pertuata. Pertuata Korpri. Mejuah-juah abang kami, Bang Mambar Bangun, Runggun Korpri. Ya, tah kami abang enda pe tim daripada pendeta. Iya. Ya, RPI ku i bas piga-piga daerah. Bujur, pendeta kami duana kam, sehat mejuah-juah bas pelayanenndu. Bujur abang kami. E maka Bang Robin Perangin-angin, semangat erberita, ya. Oh, ya. Ya. Sinabun. Ya, enda klasis? Sinabun. Sinabun, ya, klasis Sinabun, mejuah-juah klasis Sinabun. Bage pe Bang Jopa Elke, enda diakenta, ya, diakenta i Runggun Ketaren, ras kita i bas studio enda, salam marturia. Bage pe Bang Kusno, salam mejuah-juah, Peter Tarigan, semangat ras salam selamat erberita, Kak Sartika, kerina jemaat harus rajin membaca Alkitab, payo kal, sayuh jaman enda kerina tiap-tiap jabu sada pustaka enggo pasti lit, ya, ngoge pustaka nina Pendeta. Oh, iya. Ya, itu sebuah makanan rohani yang harus memang kita lakukan tengah-tengah jabunta. Jeffrey Handika Ginting. Oh, Tiga Sabah nari. Tiga Sabah, mejuah-juah. Tiga Sabah. Runggun Tiga Sabah, klasis, Pendeta? Klasis Binjai Langkat. Klasis Binjai Langkat. Masuk ya tahun depan enda PI ndai, safari PI, holistik lenga ya? Oh, Binjai Langkat belum ya? Lenga. Oke. Menyusul pagi. Menyusul pagi. Iya. Oke. E maka Revi Semtar, bujur Pendeta, sukses pelayanan kam duana Pendeta kami. Bujur kekelengen kami, ya. Korpri, Korpri. Korpri, oh, Runggun Korpri. Iya. Ya, baik, baik, baik. Serba ada Deli Tua, Tuhan memberkati. E maka Ratna Ruhita Tarigan, enda Runggun datndu, Pendeta? Mejuah-juah Pendeta, Shalom. Kak Ratna, ya. E maka Novianti Ginting. Salam ras mejuah-juah Pendeta. Pinta Ginting, salam sehat Pendeta, ya. E maka tole i jenda pe, ya, lit ka Terbit Juli Ginting, kirim nomor HP Pendeta, sinurat Pendeta. E maka sekali bas sampati diakenta kita Bang Penjap gelah bas komentar, kirimkenna nomorndu Pendeta. Iya, iya. E maka Terbit Juli Ginting. Singgah kam ku rumah makan BPK, ingetenta lau cih Pendeta. Enda pe holistik ndai kangka. Oh, berarti ia mendukung PI. Mendukung PI. Oh, jadi lit bas unit PI enda, Enggo. lit gelarna BPPI. BPPI, ya. Badan Penunjang Pekabaran Injil. Badan Penunjang. Ah, jadi kaka ena enggo termasuk BPPI. Menunjang. Menunjang. Uwe. Penunjang, iya. Penunjang, iya, iya. Uwe. Luar biasa ya, abang kami ya. Abang kami Terbit Juli Ginting. Oke. Ya, bage pe Hesra Julianto Ginting, mejuah-juah man kam Pendeta. Enda ketua runggunta Ujung Aji. Simpang Ujung Aji, ya. Iya. Mejuah-juah abang kami, ras kerina perpulungen Simpang Ujung Aji. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Bage pe, ya, Lena ni Ruani Siagian, mejuah-juah, salam sehat Pendeta. Lit denga nge si tading kuban Pendeta, kira-kira? Oh. Enggo, ari? Iya. Ya, jadi, man kam lebe kekelengen kami si enggo mereken komentar, bujur, harapen kami banci kita terus bergabung i bas podcast enda, janah kai kari masukenndu, kai kari atendu si iberekenndu sebagai saran untuk mengembangken PI enda, terlebih Minggu Sending, enda iarapken kami kari seh kari kedungenna acaranta enda, kita tetap banci ras-ras. Ya, jadi bas paksa enda, sope kita masuk ku sesi kedua, mari sibegiken lebe sada pujian arah studio enda man banta kerina guna mereken semangat man banta kerina. Tuhan si masu-masu kita, salam marturia, tetap erberita. Tetap erberita. Ya, kekelengen Tuhan, mulihi kita bergabung i bas paksa enda, janah seh kita genduari i bas sesi si peduaken. I bas paksa enda, sinehen ntah pe berbagi kita arah pendetata selaku unit PI, bage pe selaku pandita tugas khusus i bas PI enda, maka uga kin kesaksin si banci ibagikenna man banta. E maka man bandu pendeta kami, uga nge kesaksinndu selaku unit PI bas paksa enda, bage pe selaku pelayan si enggo rusur ndahiken dahin erberita si meriah khususna secara fokus pelayanenndu, kai nge si banci isaksikendu gelah jadi motivasi nandangi kita kerina i bas paksa enda. Ya, kira-kira kai nge si banci isaksikendu jenda, Pendeta? Ya. Silakan. Bujur, Pendeta. Ya. Jadi si pertama lebe kesanna kal i bas memberitaken Berita Si Meriah enda, saat situriken Berita Si Meriah man perpulungen lebe. Man perpulungen. Man perpulungenta lebe. Ya. Malah denga kepeken perpulungenta, enggo pe ia perpulungen, enggo pe ia gereja, tapi Injil lengkap lenga datna. Injil lengkap ya. Ue, maka dung kenca situriken artinya Injil si katakanlah lengkap ia angkana, artinya secara sistematisna lengkap. Reh nina. Menangkap kita nina. Erkiteken melala perpulungen, enggo pe ia Kristen, ia merasa berdosa denga lalap. Merasa berdosa, merasa la layak. E makana megati e berdampak ku bas kehidupan rohanina. Tapi enggo situriken maka Yesus mate, nebusi dosandu, lanai kam igelari kalak perdosa, tapi igelari anak-anak Dibata, enggo jore ukurna. Iya, iya. Maka kekuatan Berita Si Meriah enda mengubah paradigmana. Adi enggo berubah pola pikirna, berubah cara erkiniteken. Oh. Adi berubah cara erkiniteken, e maka terjadi ka perubahan i bas tengah-tengah gereja. E pe si pertama lebe adi bas PI internal. Iya. Saat ibegina berita e, terbangun pengertinna, ras terbangun hidupna, ras mengalami perubahan karakter. Iya. E maka fungsina Berita Si Meriah enda la ngenca menjamin keselamatan, tapi mengubah cara hidup. Tataran hidupna pe mengalami perubahan. Ya, E si pertama si idah kami, si peduaken bas eksternal. Eksternal enda. Megati kita jumpa perpulungen si ras kita ertoto, labo kalak Kristen. Di luar Kristen, di luar Kristen. Ya, ya, agama-agama si deban lah. Si deban. Ya. Tapi ia rindu ertoto. Sanga situriken kerna Yesus, lenga pernah kubegi nina. Janah enggo kenca alokenna e, la ngenca Yesus alokenna, kuasana pe alokenna. Maka megati la pe ia agama, lenga pe ia Kristen, tapi enggo ijamah Tuhan ia. E maka pernah di pengalaman kami, Pendeta, Ya, ya, ya. bahwa lenga pe erkiniteken, ia mengalami kesembuhan i bas lumpuh nari. Oh. 2 tahun ia lumpuh. Saat alokenna Yesus, ia mengalami kesembuhan. E maka payung bas Pustaka Si Badia, saat Yesus memberitaken Berita Si Meriah, megati malah tanda-tanda sengget. E maka kalak si pentang pe erpengidah, Ya, ya, ya. kalak cempang pe banci tedis, kalak mate bahkan banci bangkit. Ya. Bahkan kalak si erlua-lua pe banci malem, banci ia pulih. Dipulihkan, ya. Dipulihkan. Nah, jadi idah kami kal, saat Berita Si Meriah enda iberitaken, maka kuasa Tuhan enda ngarak-ngarak. Tapi megati gereja ndarami kuasa ngenca. Tapi berita e Kembali ke penikmat tadi. Penikmat ndai. Ya, ya. Padahal saat Berita Si Meriah iberitaken, kuasa Tuhan ras malaikat Tuhan ngarak-ngarak. Ya, ya, ya. Bahkan setan pe harus lawes. Nah, jadi kuasa-kuasa setan megati mengalami kerasuken sidah, la ia tahan ngidah pemberitaan Berita Si Meriah. Nah, jadi idah kami i bas luar, eksternal enda. Eksternal, ya. Ya, tapi megati i bas internal enda idah kami bahwa kalak erkiniteken, kalak si ngaloken Yesus, megati Berita Si Meriah e la iangkai secara lengkap. E maka jangan-jangan enda ka nge erbansa penghalangna guna memberitaken Berita Si Meriah. Jadi adi iangkana kerna Berita Si Meriah e lengkap, tentu e mengubah hidupta. Ya, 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 ya. Jadi idah kami, jadi sada kekuatan si penting kal i bas Berita Si Meriah enda. Idah kami enda langsung bahwa Berita Si Meriah e lit kuasana. Sedangkan berita si deban lah, kekelengen Tuhan, lenga tentu. Ya, e makana keyakinenta kuat kal, la ngenca berita e si beritaken, berita e erkuasa. Ya. Guna nyelamatken bage pe ngarak-ngarak kita. Ras banci mereken kuasa guna naksiken kerna keleng ate Tuhan. Ya, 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 ya. Nah, jadi pengalaman kami i bas beritaken Berita Si Meriah ku ingan-ingan, ku kuta-kuta bage pe si deban, bahwa Berita Si Meriah e em kebutuhen doni enda. Nah, jadi enggo nimai kerinana bage lau, janah muas-muasen doni enda. Ya, jadi nimai Berita Si Meriah ya. E maka Berita Si Meriah enda enggo arus keharusen. Nah, janah i bas Berita Si Meriah enda situriken, makana banci terjadi perubahan hidup bas tengah-tengah si ngalokenca. Ya, jadi enda kesaksian kami sangat mengubahken kal. Ya, ya. Itu luar biasa, Pendeta. Aku menarik kok si kataken ndai, kulihi sekenari kal, kekelengen Tuhan, ternyata berita e la sekedar informasi ngenca, ma bage, Pendeta. Ue, la bage koran ngenca, ya. Ya, tidak seperti koran, tetapi dia mempunyai kuasa. Adina Pendeta ndai, kalak si la seri agamanta pe sudah 2 tahun lumpuh mengalami penyembuhan. Iya. Disembuhkan. Jadi kesaksian enda me kuakap si gelem i bas paksa enda, kekelengen Tuhan, maka kita pe sitingkatkenlah tole i bas erberita si meriah enda. Sebab bagi nina Pendeta ndai, kuasa e kepeken dia punya kuasa. Ngarak-ngarak. Ngarak-ngarak, iya. Iya, adi baik berita e beritaken. Iya, bage. Jadi kekelengen Tuhan, alu bage maka enda pertanyaan kedua kok man Pendetata, bage pe banci kari menyemangati kita, alu bage, kai nge kak ndu harus silakoken bagi nindu si arah lebe ndai, kai nge harus silakoken wari enda gelahna kita mencapai itu, Pendeta. Kuakap adi siturikenndu ndai, em perayakenta sekalenda, kuakap enda me intina ipeseh man perpulungenta, kai nge perlu silakoken gelahna semangat erberita e bisa hidup di dalam kita. Silakan, Pendeta, ya. Iya. Jadi kai harus silakoken gelah semangat Berita Si Meriah enda banci jadi semangat bersama. Ya. Bage enda, Pendeta? Bage, artina kita menjadi perberita kerina. Iya. Oke, bagi nindu ndai, tidak penikmat. Apa yang harus kita kerjakan? Dari mana kita mulai? Langkah pertama lebe, e makana mulai i bas lingkup kecil. E maka di bas Moderamen lit gelarna unit pekabaran Injil. Ya, unit. Adi bas klasis lit gelarna tim PI klasis. Tim PI klasis. Adi bas runggun lit gelarna seksi PI. Ya, seksi PI. Iya. Jadi adi idah kami enda, gelahna enda enggo jadi sada program si mendasar, si ipersiapken, ibentuk min tim PI bas runggun masing-masing. Oh. Ibentuk tim PI, ya. Ibentuk tim PI. Enggo kenca dung ibentuk, e maka ilatih. Dung ilatih secara reguler. Oh. Ban ka pembinanna, ban ka pengisinna. Em ia kari dahin tim PI klasis. Tim PI klasis enda nge ertina kari menyemangati kerina gelahna tiap runggun lit tim PI-na. Oh, ipantauna, isemangatina, ya. Isemangatina. Ras tim PI klasis pe banci kang erban pembinaan, pengisin. Ya. Bage kam kari tim PI klasis, kolaborasi ka ras kami unit PI Moderamen. Moderamen. Jadi bas Moderamen kami mengonsep uga kin bentuk PI, klasis fasilitatorna, e maka situhuna runggun enda min sebagai eksekutor PI. Oh, menjadi pelaku, ya. Ue, adi kami ngenca er-PI, piga runggun kap nu banci dahi kami. Tapi lit ita 666 runggun er-PI, enggo mbelang e. Iya, iya, iya. Jadi carana lebe, ilitken min lebe tim PI, seksi PI, Seksi PI. Bas runggun. Runggun. Ilatih. Ilatih. Ibina. Ya. Jadi kari tim PI klasis, enda pe ikut guna erban pembinaan. E makana misalna saja, lit 25 runggun sada klasis, janah telu saja sada runggun, enggo 75 kalak tim PI bas klasis e. Rikut bas runggun-runggun kerinana. Janah adi e saja ban lebe untuk PI internal ndai, erkiteken GBKP, kita dekam 40% denga si bengket. Berarti lit mala denga perpulungenta, lenga nggeluh bas PI. Lenga nggeluh bas Injil. Kap kami enda potensi kal. Tiap bulanna banci setiap klasis erban PI sada runggun, ras tim PI runggun-runggun ndai kerina, jem ia ilatih ras ipraktekken. Dung e pari, enggo kari lit pengalamenna bas klasis, e maka kari lit ka hubungen antara klasis. Em kari banci ka lit ka hubungenna ku kita unit Moderamen. Adi banci lanai ka ngenca pagi GBKP pe. Di luar, ya. Bas kuta te gia min melala denga si lenga nandai Kristus. Betul, betul. Jadi idah kami bagenda min lit i bas runggun, janah adi sada klasis saja telu ndai, sada runggun telu, 75 enggo lit, Pendeta. Ya, ya, ya. 75 kap ndu kali 27. Ui, ngusuh kelalana perberita ndai. Ya, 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 ya. Ui, enda potensinya luar biasa. Em artina, kekuatan, ya. Si arapken i tengah-tengah gerejanta GBKP. Ya, ya, ya. Jadi menarik si katakenndu, ya, berarti sistem ndai enggo katakenndu ma bage, Pendeta. Sistem enggo katakenndu. Jadi sistem sudah dikatakan, cuman megati dahndu, tantangen pe, paradigma mungkin juga ada. Tantangen tah pe paradigma i bas kita pe si mau jadi perberita si meriah mungkin lit, umpamana. Lit pemikiran bahwa, "Ih, aku lenga kap kari aku mampu jadi tim PI e." Sabap dahndu PI ningen e identik dengan menghadapi kuasa-kuasa gelap. Bage menghadapi kuasa-kuasa di luar kemampuanta. Bage mungkin, ih, umpamana, "Otah, er-PI ku daerah sio, ntah gua kari je man hadapen, ntah na je kuasa-kuasa si deban," mungkin itu yang juga ada di dalam pikiran perpulungen. Jadi, sebagai sebuah tantangen ka nge, Pendeta, sebagai sebuah tantangen lit i bas dirinta. Bage. Jadi untuk si enda, kai kapndu kira-kira si perlu ibekali je kapndu bage? Umpamana bagenda maksudku. Eta, PI ku daerah sio bage, mis terpikir, "Ih, ndauh kari, bage pe melala kari tantangen je kuasa-kuasa gelap, aku lenga lit je pengalamenku," mungkin tah bage lit pemikiran-pemikiranna. Atau dia merasa bahwa, "Ih, lenga kap aku megegeh, lenga kap aku mampu." Mungkin sebagai tantangan-tantangan yang muncul di dalam diri kita lah sebagai perberita umpamana bage. Jadi, i bas kesempatan enda kira-kira uga nge kapndu menyemangatisa gelah semangat pe itu tetap diterobos. Iya. Payo, Pendeta. Jadi Tuhan Yesus ndilo murid-murid, janah i-trainingna kang 3 tahun kurang lebih, 3 tahun setengah. Oh, tetap ada pelatihan. Lit kang trainingna. E maka si telu ndai kari misalna bas runggun, iban me enda pembinaan pelatihan. Janah enda lit kabar baik, Pendeta. Ya, kabar baik. Enggo iterbitken bidang marturia buku PI GBKP. Oh. Enggo lit bahanna kerinana. Teologia er-PI-na pe lit. Dasar-dasar er-PI pe lit, karakter er-PI pe lit. Oh, karakter, karakter. Karakter kalak er-PI pe lit. Jadi uga ngadapisa kari kuasa gelap pe, e pe enggo siapken lit je. Wah, luar biasa. Lit saja lebe bukuna enggo siapken bidang marturia. Marturia. Janah enda enggo banci kari pesan, enggo banci kataken man temanta. Oke, iya, iya. Enda silakan, Pendeta, silakan. Man banta kerinana perpulungen klasis bage pe runggun, adi enggo lit kari seksi PI-ta i bas runggun-runggun, bage pe lit enggo lit tim PI i bas klasis. Marturia GBKP enggo nikapken buku PI GBKP. I je kari landasen teologia er-PI, metode-metode PI pe lit secara modern pe lit. Oh, Pendeta kang senge nulisca, me bage? Oh, iya, iya. Uga media arah WA, arah Facebook. Ya, betul. Labo ngenca artina bagi kata ndai ku tempat kita. Arah media sosial pe banci perberita. Betul, betul. Karakter-karakter kalak si er-PI, janah tujuan er-PI, enggo lengkap bas buku ah ndai kari, enda enggo banci kari pesan i bas Abdi Karya. Oh. Bage pe, adi perlu kari ikirim ku klasis-klasis, ku runggun-runggun, banci kari kontak kami, banci kari kataken kami ku toko buku Abdi Karya. Oh, oke. Iya. Iya. Bahanna nggo lit je. Nggo lit je kerina ya, diperlengkapi kita. Ue, enda tinggal adi lit kari bas runggun tah pe klasis. Enda kari enggo banci kolaborasi. Oke. Iya. Siap, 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 ya. Jadi, tersampat kal, Pendeta. Tersampat kal adi kita ibekali bagi nindu melalui buku, mungkin sebagai tindak lanjutna kari mungkin banci ka langsung ka itenahken sebagai pembinaan ya, Pendeta, gelahna banci iperlengkapi perpulungen ini berkat. Berkat ku PI, tentu banyak tantangan. Jadi firman Tuhan me, begitu kita memulai PI itu ya pasti tantangannya juga akan semakin banyak. Tapi puji Tuhan nindu ndai bisa kita dikuatkan. Oke, secara tole tadi, Pendeta, secara spiritualitas, Pendeta, kira-kira adi sikembangken sitik kal je. Iya. Secara spiritualitas, uga nge bidang kerna poin spiritualitas enda dalam hal PI enda, Pendeta. Dalam arti uga kita, uga nge kekuatan spiritualitas e di dalam menunjang dahinta Berita Si Meriah. Iya. Kok kayak perlu ka ikuatken i bas paksa enda. Payo. Adi ngerana kerna spiritualitas, tentu ngerana kerna hubungenta ras Dibata. Ya. Jadi sebetulna er-PI enda, e me kap nuriken hubungenta ras Dibata. Adi selama enda kita ndauh erkiteken dosa, enda enggo rembak erkiteken Yesus. Jadi enda tentuna sebagai beritaken Berita Si Meriah, enda syarat mutlakna e me kap memiliki hubungan dekat dengan Tuhan. Kedekatanta dengan Tuhan enda nge si beritaken. E maka nina Paulus ndai, "Cilaka kal aku la kuberitaken, erkiteken enggo ndeher aku ras Dibata." E makana kalak si ndeher ras Dibata, Pendeta, enda enggo pasti erberita. Tapi adi lenga ia ndeher ras Dibata, daramina usur Dibata gelah ternikmatina. Oh, ini menarik ini. Ue, musik ndai me kin, musik misalna, Pendeta. Lagu, pengkhotbah, doa, daramina kal bage gelah ternikmatina. Tapi enggo ternikmati me situriken kangkakndu adi ntah bas siakap pangan e. Misalna man kam bas BPK ndai, janda BPK ndai. BPK arah Binjai. Binjai. Adi ntah bas siakap man, me situriken. Iya, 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 iya. Bage me situhuna la jadi peberita, situhuna labo mesera. Kita hanya, labo kita hanya, kita nuriken apa yang sudah kita dapatkan. Ue, kai si ban Yesus man banta. Ya, ya, oh, ya, ya. Enda penting kataken kami, Pendeta. Makana erberita si meriah enda labo kerna ita. Tapi kerna Yesus engkelengi kita. Emang kerina kalak si ngaloken Yesus, enggo banci. Pasti erberita. Apalagi si enggo ngejapken keleng ate Dibata, lanai kin la banci burak-burak ukurna muat Berita Si Meriah. Saja bidang-bidangna kari mungkin banci beda-beda. Ya, ya, deba mungkin kari ia ngerana, deba ia BPPI dukung bas akomodasi, dukung bas seminar, dukung bas kendaraan transport. Ya, ya. E pe enggo sada bagian er-PI. Ya, ya, ya. Nampati PI enda alu erbage-bage si lit i bas kita. Pemere si bas kita, pemere Dibata man banta. Oke, luar biasa, luar biasa. Iya. Enda menarik si kataken pendeta ndai, berarti orang yang punya relasi dengan Kristus pasti erberita. Enda sada poin si mbelin kal kekelengen Tuhan, ya. Berarti adi enggo sigejapken keleng ate Tuhan e, la tergengken kita sinik. Me bage, Pendeta. La tergengken kita sinik. Iya, oke. Jadi, kekelengen Tuhan menarik si turiken pendetata, janah sekalenda memang tuhu-tuhu kita iajari, ntah pe ilayasi soal erberita si meriah. Bage pe kam, piga-piga kekelengen kami. Ya, oke, luar biasa enda. Ya, lit piga-piga kanggo pertanyaan, Pendeta. Kudang je, oh, iya. Iya, ya. Oke. Jadi, i jenda sentabi ntah lagi kari beruruten kekelengen Tuhan, kari banci sampati abang kami Bang Jopa, banci sampatina tole pe i bas pertanyaan si kurang kari. Baik, lit jenda piga-piga kekelengenta. Oke, ya. Ya. Pertua Rut Perangin-angin, jenda ikatakenna mejuah-juah man banta kerina. Ya, Pertua Rut Perangin-angin. Ya. Mungkin jenda lit tersurat, Pendeta, banci berbagi. Oh, iya, mulai. Oke, sentabi ya. Mulai. Oke, ya. Ya, Heni Tawati Tarigan, selamat malam Pendeta, salam sehat dari Nari Gunung, tetap semangat melayani, salam buat Pendeta Tartam Dian Nopita. Oh, enda Nora. Nari Gunung nari. Oh, Nari Gunung. Pernah melayani i jah Pendeta. Payo, ras payo. Pendeta ta, ya. Maka salam sehat ya untuk kekelengenta i Nari Gunung. Lesia Renata, salam dari GBKP Runggun Sidodadi Tur. Ingan kami detaser. Oh, ingan detaser, oh, ya. 3 tahun jadi Oh, 3 tahun, ya. Salam. Kak Ita Sri Perina pe bergabung kita, mejuah-juah Kak Pendeta, enda, kakak enda, i Sibolangit nari. Oh, Kak Ita. Ya, Sibolangit itu daerah Zending, ya. Oh, iya, iya. Ya, paling tua. Paling tua dan punya sejarah luar biasa. Maka Elizabeth Sembiring, semangat erberita Pendeta, endeken sekali lagu La Terligen Matandu. Runggun Batu Mamak, i Runggun Batu Mamak, ya, Melas nari. Lit sekali peminen rende Pendeta. La Terligen Matandu. Oh, siendeken sekali. Siendeken sekali. Oh, ue. Oke. Terjawab, terbandengang peminenndu, ningen. Oh, terjawab kari peminenndu, ya, i bas paksana kari endeken Pendetata man banta. Malem beru Ginting, ya, ras kita i bas paksa enda. Terbit Juli Ginting, bujur, Pak. Ya. Nasaret Singarimbun, enda kakak kok, Kakak. Kurbakti nari, Kurbakti. Iya. Amak. Pertua, diaken? Mak Moni. Ah, Mak Moni, ya. Mejuah-juah, Kak, bage pe kam kerina perpulungen sada perarih, ingan Pendetata pernah melayani. Mila. Kam pe, kam pe. Iya, ingan kami pernah melayani. Duana kami pernah. Duana kami alumni Kurbakti. Kurbakti. Mila Josida, ras kita. Ena kakak Korpri. Korpri, ya, oke, Kak, Korpri. Iya, enda lit sitik pertanyaan. Oh. Dari Emba Rina Haganta. Oh, ya, iya. Ya. Salam Pendeta, selamat malam. Aku nungkun ateku kerna Minggu Sending yang dalam ogen kita itu diperhadapkan orang Gerasa kerasukan. Oh, iya, ogen minggu ini. Khotbah ya, khotbah ini, khotbah, khotbah nari. Mengapa orang itu tidak diajak ikut bersama dalam pelayan Tuhan? Ya, sedangkan setiap yang dijumpai Tuhan selalu diajak untuk ikut mengikut Tuhan sebagai ajar-ajarannya. Apa yang menjadi refleksi kehidupan kita saat memahami Minggu Zending ini? Lalu bagaimanakah kisah selanjutnya orang kerasukan tadi saat memberitakan tapi bersaksi saat dia dipulihkan? Apakah berita itu diterima dengan baik atau kesaksian itu hanya sampai di situ saja? Oh, ya, jadi enggo sitangkap Pendeta, ya? Ya. Ah, oke. Mungkin banci langsung sedikit Pendeta, kerna si enda. Silakan. Iya. Jadi, nina si enggo ipepalem Yesus, ya, kalak Gerasa ndai, ya, me itolak kalak ia, itolak ka kuta-kuta i Gerasa, Ya. maka lawes ia. Jadi, reh nina si enggo malemah ndai, "Ikut min aku," nina. Tapi nina Yesus, "Mulihlah ku rumahndu, beritakenlah kai si enggo ialokenndu." Alokenndu. Ah, jadi i jenda sidah, makana Yesus dalam bentuk uga apa pe, ia bukan mau supaya orang menikmati kuasana. Tapi yang sudah merasakan kuasanya untuk pergi. Je sidah uga cara Tuhan. Labo atena gelahna siagungken kuasana luar biasa. Tapi engkai makana la idilo Yesus? Karena kalak Gerasa ndai enggo merasaken Injil. Baba ka Injil e, baba ka Yesus e ku rumahndu, ras lawes ku kuta-kuta. Makana selanjutna ndai, penungkunenna, makana kalak si Gerasa enda ndai lawes ku kuta-kuta nuriken kai si alamina. Betul. Betul. Nah, jadi apakah Injil enda nina ertina uga nge hasilna? Tek kita, makana arah kalak Gerasa ndai melala kalak tek. Erkiteken kai? Injil la pernah ngolih alu sia-sia. Bage. Ya, ya. Jadi uga nge hasilna? Enda me hasilna enggo tegundari. Ya, ya. Bahwa bas daerah Gerasa ndai, tentuna, kai si ceritakenna e, tuhu-tuhu terjadi. Tuhu-tuhu terjadi. Makana em embrio, em artina embrio Injil, makana enggo ka lit Berita Si Meriah. Nah, jadi enda me alasan Yesus. Ya, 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 ya. Kadang-kadang Yesus, murid-murid uga maka babana. Iperlengkapina. Ya. Tapi si enggo siap guna berangkat, iutusna. Ya. Nah, jadi em sidah bahwa Yesus pe labo atena gelahna kita menikmati kuasana. Adi akapndu kalak Gerasa, enggo, Ya. Enggo nikmatina, enggo nanamina kelepasen. Tading bas kuburen, ukurna pe enggo igangguna, dagingna pe enggo kapndu igangguna, tapi enggo keca lepas. Waktuna ia erberita. Jadi refleksina ndai. Ya, refleksi ya, ada refleksi ya. Refleksina e maka ula kita ngarapken kuasa Tuhan ngenca rusur. Adi sigejap, adi sikur-ukuri kuasa Tuhan enggo melala kal sialoken. Oh, enggo dem bas kita. Iya, enggo melala kal. Enggo mengendap are. Enggo melala kal. Iya, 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 iya. Tapi bas wari enda, enggo sialoken kita enda, enggo ngistoriken man kalak kerna perbahanen Dibata. Nah, di situ pertanyaan. Oh, jem ertina. Oke. Si pentingna kal kami refleksina. Baik, baik, baik. Siap, siap. Bujur, Pendeta. Ya, ya, oke. Oke ya, jadi kekelengen kami emba rina haganta, enggo ndai lit ipeseh pendetata jawapenna. Ya, bujur man bandu. E maka, piga-piga kekelengenta pe, Dora Atmajaya Sitepu, ras kita bas paksa enda. Telagah, Telagah. Telagah, ya. Oke, Runggun Telagah. Salam marturia, ya. Angel Rorinta Surbakti. Kurbakti nari. Kurbakti, ya. Nande Dika Ginting, Evalina. Korpri. Korpri. Nande Michael Meliala, ya. Bage pe Alan Dani Barus. Oh, enda Logedang. Dita serta Logedang. Si sapa lebe? Si Logedang. Si sapa lebe? Oh ya, si sapa lebe? Sikataken. Iya. Ya, salam marturia, tetap erberita man Perminggun Logedang. Perminggun Logedang. Runggun Jaranguda. Runggun Jaranguda. Klasis. Klasis Berastagi. Berastagi. Jojoh man bandu kerina. Khusus man Detaser. Detaser ya, silahkan. Ya. Khusus man Detaser Alan Dani Barus. I ja pe kam ringan, semangat erberita, tetap erberita, tek kami terjadi pertumbuhen kiniteken i Perminggun Lau Gedang. Amin. Salam man perpulungenta i Perminggun Lau Gedang. Iya, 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 bage, bage, bage. Tek kita pertumbuhan terjadi. Amin, amin, ya. Oke, maka Irwanta Simanjorang, Lestari Bangun Girik, Pendeta Pikaris, ya. Pikaris ya. Oh, Pikaris ya. Rema Ertika, Alvan Karo, Carolina, bage pe, ya. Nora ndai, Rema Ertika Nora. Oh, Rema Ertika Nora ya. Nama ukur, ya. Nama ukur ya. Enora. Nora. Aku gundari kak mau kuteh gelar turang ah. Oh. Rema Ertika. Oh, iya, gelar turang, turang teni ku pendeta. Oh. Perlu kang beritaken lah. Perlu, perlu. Salam man Nora si sedang menonton ras kerina. Keluarga. Bebere kami pe, permen kami i rumah, ya. Iya. Bebere sekali, permen sekali, iya, ya. Penganci. Ya, Nora yang selalu mendukung, ya. Amin. Alvan Karo, Carolina, bage pe. Alvan Karo ena Bang Husin. Oh, Bang Husin. Iya, tim PI ya, tim PI sada perari. Iya, luar biasa. Carolina, bage pe Erpina Ginting dari kakak ya. Nande Dika, bage pe Mutiara Keliat, Runggun Bulan Baru. Oh, Bulan Baru. Baru ya. Berastagi. Geri Ananda Putra. Enda Berastagi Kota. Berastagi Kota, ya, tim PI kita juga. Tim PI. Indra Kembaran, maka Epa Junita, salam jua-jua dek Pendeta Insan, luar biasa kal pelayanenndu, ras saksinndu, Dibata masu-masu pelayanenndu ras jadi berkat man kerina jelma. Oke, Lau Gedang denggo, Elizabeth Sembiring, Repi Dewita, enda pe ras kita, Eka Surabina Ginting. Pikaris. Pikarista. Iya, oke. Enda lebe piga-piga ndai si enggo nuriken ras piga-piga si enggo mereken pertanyaan. Ya, jadi kekelengen kami kerina, enda me si banci i bas sesi peduaken, si banci sisungkun pendeta soal kesaksian, motivasi, ras uga kita muat bagin, ya. Janah enda me dalanta ras-ras mendukung. Janah i bas paksa enda pe kekelengen Tuhan bagi ninta ndai, unit varia enda pe, unit varia profesi enda pe, guna nehken beritana melalui podcast pe idukung, piga-piga kekelengenta i bas paksa enda pe ate kami ituriken kami ya, piga-piga si sedekah enda pe tetap setia mendukung. Kekelengen kami Pertua Alfredi Ginting, Bapa Al Niko Ginting, bage pe Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Perumnas Simalingkar, ya, e maka Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, e maka kekelengenta Adrianus Barus, ya, e maka toko roti Artistika, pemilik e me Robert Sitepu ras Silpi Renita Beru Tarigan, enda jemaat GBKP Jalan Kota Cane, piga-piga ingan enda lit i Simpang Katepul, bage pe Tugu Bambu Runcing, Tiga Panah ras cabang Balai Milala Mas. Rikut pe kekelengenta Pertua Agus Ginting, Bendahara Umum Modramenta, PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan. Jadi man bandu kerina kekelengen kami si mendukung acara enda pe, enda pe adalah bagian daripada talenta si lit i bas kekelengenta, ndukung dahin erberita si meriah. Enda pe meriah ukurta banci kita kerina muat bagin janah reh teremna pe kita muat bagin tentu enda nambahi keriahen ukurta kerina i bas erberita si meriah. Ya, jadi kekelengen Tuhan, e maka si terakhir kuakap pendeta, i bas paksa enda. Iya. Ya, si terakhir sebelum kari lit ndai pemino rende ma bage pendeta. Oh. Sebelum kari kam rende bage pe kita kari ngendeken si enda, kira-kira melalui acaranta enda, kai nge kapndu harapenndu selaku kam baba gelar unit PI, bage pe banci kataken panitia tugas khusus menandangi kita kerina perpulungen, ya, kai harapenndu ras motivasindu man kita kerinana. Kuakap sesi si enda perlu ipesehndu man banta. Iya. Jadi kami unit PI ras kerina pengurus, ya, unit PI bas GBKP, ya, pengharapen kami kal e mekap gelahna min ibentuk min tim PI bas runggun. Nah, pembentuken tim PI, ya. Ue, gelahna ola enggo bage dekahna kari kita gereja, ola sebagai objek kita lalap. Jadi subjek min runggun e. Makana terbentuk min tim PI bas runggun, bage pe akan ifasilitator oleh tim PI klasis. Ya. Jadi bas klasis gelarna tim, bas runggun gelarna seksi. Jadi unit PI Moderamen enggo banci kari enda enggo berjalan dengan mejile ia. Ya. Ari untuk pembinaan-pembinaanna pagi, enda enggo lit buku pegangan PI. Oh, si kataken si enggo siapken ndai. Ya, ya. Maka harapan kami lebe. Enggo lit lebe jelmana, enggo lit lebe tim e, e makana iban pembinaan pelatihan, ras pagi ilakukan kolaborasi pelayanan, baik tingkat runggun, ya, tingkat klasis, baik antar klasis, ya, ras si debanna. E si pertama. Oke, itu harapan ya. Si peduaken harapen kami ka kal, e mekap kolaborasi ras klasis ras runggun untuk pengembangan daerah PI. Pengembangan daerah PI. Ue, oke. Kami pe menerima kal kolaborasi, ya, ai lit bas klasis ntah runggun. Ya. Si perlu ertina kolaborasi, pendampingen PI, terlebih-lebih lit daerah-daerah kalak Karo, si lenga lit je perpulungen, lenga lit je pelayanen, tentuna enda kari i bas kerjasama enda, ya, tentuna gelahna meter. Sabap bagenda, megati ma lit je daerah, lenga lit je pelayanan per GBKP. E makana kami i bas unit PI tentuna informasi i bas runggun ras klasis nge enda. Oh, ya, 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 ya. Jadi wilayah enda deh kam bas runggun ras klasis, ya, tentuna kami hanya banci kari mendampingi, mendukung, mensupport. Makana mungkin lit kendala si debanna, banci kari ilakukan. Ola min lit daerah. Bagi ninta ndai, ya, nina firman Tuhan, ola lit suki doni enda lenga seh berita. Maka kami unit PI Moderamen siap guna mendampingi, bage pe pengisin pendampingenna enggo siapken bukuna guna ngelatihsa. Ya, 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 ya. Selanjutna, ya, enda idah kami sada refleksi kal, bagi NZG enggo mengutus H.C. Keruit, Winggarden ras kerina para pekabar Injil ku inganta enda, ku gereja GBKP enda, dungna enggo 666 runggun, ya, arapen kami mbelin kal. Maka tahun enda, si mulai me pelatihan, pembinaan pekabar Injil i tengah-tengah gereja. E makana singetken kami man banta perpulungen, ya, baik, silakan, i ja pe kita ringan, ai lit kerindunta untuk menjadi pekabar Injil bas GBKP enda, banci komunikasi ku runggun, ku klasis bage pe kami, guna ban pelatihen. Iya. Nah, jadi arapenta Gelahna tuhu-tuhu simulai min lebe pelatihen pembinaan enda. Ya. Gelahna lit pagi waktuna. Ita ersikap ngenca Dibata kari ngutussa. Nah, jadi enda harapan kami si terakhir. Ya, enda si silakan, pentingna, Pendeta. Pendeta. Oh, si pentingna, enda ya. Penting kal enda. Oke, silakan, ya. Man kam, man banta kerinana perpulungen GBKP si mbegi-mbegi podcast GBKP enda, ya. Man kerina perpulungen GBKP, bage pe si mbegi-mbegi, ya. Ola beritaken berita si la meriah. Enda ia. Ola beritaken berita si la meriah. Sebab erbansa perubaten ngenca. Erban perselisihen, serap-serap. Makana megati gerejanta ndungi masalah rusur, rusur. Erkiteken kai? Perpulungen e pe beritakenna rusur berita si la meriah. Jadi kami arah unit PI i bas GBKP nari ngatakenca, beritakenlah berita si meriah erban perdamen Dibata ras manusia, mbaba kesangapen ras kemalemen ate. Amin. Amin. Jadi ya, harapenta, ya, gelah perpulungen e pe lanai suka nuriken kekurangen kalak. La suka nuriken si la mehuli. Ah, berita buruk nge. Ya, ya. Si la meriah. Ue, makana adi berita buruk e si beritaken, maka setan nge je akapna meriah. Ya, ya. Maka man banta perpulungen, sada bagin, enggo banci kita muat bagin i bas berita si meriah, ola nai si beritaken berita si la meriah. Nah, jadi enggo banci mulai guna gaya hidupta pe, perpulungen GBKP, lanai ertina beritaken si la meriah, si la erluhu. Iya, iya, iya. Tapi beritaken uga Yesus ndamekensa manusia enda i bas dosa si melket. Ya. Tentuna maba kedamen ras kemalemen ate. Ya, enda pesan kami, guna gaya hidup erberita si meriah. Iya, lifestyle ya. Lifestyle. Gaya hidup. Gaya hidup erberita si meriah harus meriah katori paksa pe. Mbaba si mehuli. Beritana pe berita si meriah. Beritana berita si meriah. Iya. Ula berita acece ari. Ue. Berita acece. Payo, payo. Iya, oke. Jadi, uli kami lit di empat pesan pendetata, maka harapenna pembentukan tim PI, ula lupa, pembentukan tim PI. Maka arah podcast enda harapenna emkapken marilah sibentuk tim PI tengah-tengah runggunta. Jenari kolaborasi, kuakap enda penting kal pendeta arah perjumpanta enda, iya, melalui ke kolom chat, ntah pe kolom komentar. Mari turikenndu kekelengen Tuhan, i ja daerah-daerahta si mungkin orang Karonya sudah banyak di sana, warga GBKP-nya sudah banyak di sana, tapi mungkin kehidupan persekutuannya masih jarang. Enda pe perlu iinformasikenndu, saling memberi kabar kita. Gelahna min arah daerahndu banci i menjadi data. Gelahna banci enda i pepulung guna jadi sada dahin pelayanen ku lebe enda. E maka soal pelatihen bimbingan pe enggo iarapken banci kari lit pe kita banci ikut, jenari soal si terakhir ndai emkapken soal ula beritaken berita si la meriah. Tapi beritakenlah berita si meriah. Oke. Tandana kita per-GBKP. Per-GBKP, ya. Iya. Oke, ya. Jadi, e me harapen ras motivasi arah pendetata, janah lit denga piga-piga enda pendeta, janah ndai ya, respon daripada Emba Rina Haganta, i bas penjelasenndu ndai soal teksta ndai, nina, "Bujur, Bang, i bas penjelasenndu, semakin diberkati dalam pelayanan. Salam Marturia tetap berberita." Oh. Oke, ya, terima kasih. Salam kembali, salam kembali. Iya, Emba, ya. E maka lit ka jenda tambahan sitik, ya. Lia Monica, selamat malam Pendeta, salam dari Jaranguda. Oh, enda pe, Jaranguda. Sukutna Barus mergana ka nge. Ya, ya, Lia Monica enda Morianta i Jaranguda. Oh, iya, iya. Begitu masuk Jaranguda, enggo ngalo-ngalo kari kekelengenta enda Lia Monica, ia Morianta kang si luar biasa, enda song leader kang enda. Oh, iya, iya. Oke, puji Tuhan. Barus mergana, Mamre tengah-tengah jabu. Salam man bandu kekelengen kami, Jaranguda nari. Diana Barus, luar biasa, keren ras mantap kal, tetap semangat Pendeta, ya. Tuhan Yesus dimuliakan. Amin. Oke, GBKP Runggun Aji Buhara, salam man bandu duana pendeta kami. Oh, oke, Aji ya. Buhara. Aji Buhara. Mejuah-juah Aji Buhara. Mejuah-juah Aji Buhara, ya. Gundari jai se pendeta Aji Buhara? Ah, Emi, ya, Emi beru Surbakti. Surbakti, ya. Ginting mergana naras tengah-tengah jabu. Oke, baik. Jadi kekelengen Tuhan, rikut ras piga-piga ndai enggo nehken komentar, enda enggo akap kami iogeken, janah lit ndai sada pemindon pendeta, sada nari enda kuakap, emkapken si iendeken lagu La Terdegen Matandu. Iya. Apakah i bas paksa enda adi lit, lit gitar toh? Alat musik kuakap banci kuakap ipersiapken lebe piga-piga menit janah ipersiapken banci kita aturken lebe, ya, piga-piga janah pendeta kuakap memang i bas Natal enda pe tetaplah simba wari, artina Natal-Natal si bakal si dahi pe, iya, payo, si silakoken tetaplah jadi berita me bage pendeta. Iya, kadang-kadang, ya, Natal enda pe jadi keriahen memang sada sisi, tapi tetaplah jadi berita. Ula keri erkiteken bagi arah Kuta Kuah pendeta. Banci denga ka dahndu gara-gara sene e pe dahndu. Lanai terberita Tuhan Jesus ndai. Iya, iya, iya. Natal, khotbah enggo mantap. Iya. Ya, seksi acara enggo mejile, acara pe enggo mantap kerina. Rempet dahndu, banci ka kari gara-gara sene enggo la sitabehen. Iya, iya, iya. Tapi jadi harus jadi berita. Maka ersikap kami guna ngendeken lagu. Ngendeken lagu enda kari, i bas paksa enda si begiken lebe sada persiapen i bas studio enda nari. Cukup nenda ka penlatihnandu be, akap serayan si arah lebe, subuk pandita ntah guru agama, si maba Berita Si Meriah man guna bangsanta. Belang taneh kenditku isiarna, mentah si kerangen rimbun raya, sair mekap delengku inangkihna, panasna malem iluh mambu e itahankenna. Angin meter, udan meder, tengah berngi si gelap, dalin si sada, labo kuterang, sebab itehna Tuhan temanna, cukup tuhu latihna, cukup tuhu beratna, seh kal tuhu serana, dalan si arah lebenta. Labo kap sia-sia bekas latihnandu be. Erbuah nge kap si nierdangkennandu be. Amin meteng giring taneh perjuman e, merambis buahna ban Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah Kekelengen Tuhan, i bas paksa enda ipersembahken kami sada lagu pujin, sue ras pemindonda i bas kolom komentar, maka iendeken enda lagu La Terligen Matandu, si gejapken keleng ate Tuhan e mbelin bas kita, seh maka jadi kesaksin ku tengah-tengah doni enda. La terligen matandu, natap perbebenku. Latih mberan i bas pusuhku, sampati aku, Tuhan. La terligen matandu, matandu, natap perbebenku, perbebenku. Latih mberan i bas pusuhku, sampati aku, Tuhan. La terligen matandu, natap perbebenku. Latih mberan i bas pusuhku, sampati aku, Tuhan. Terakhir, lembut. La terligen matandu, natap perbebenku. Latih mberan i bas pusuhku, sampati aku, Tuhan. Tuhan si masu-masu kita, Tuhan si mereken gegeh, gelah kita tetap ngasup erberita. Ya, i bas paksa enda, Pendeta, banci si tutup alu pertoton, banci bawandu, Pendeta, i bas pertotonta. Ya. Mari ras kita ertoto guna nutup podcast GBKP enda. Toto kita. Bapa kami si Mada Kuasa, ngataken bujur kami erkiteken enggo ipasu-pasundu podcast GBKP enda, si alu topik Maba Berita Si Meriah ku belang-belang doni enda. Ngataken bujur kami, o Bapa, enggo iutusndu perberita si meriah ku Buluh Awar, janah enggo ertambah-tambahna reh teremna si ngaloken kerna Yesus, bage pe enggo berkembang bertumbuh GBKP enda. Bapa, adi enggo seh man kami tekad kami bas wari enda, kerina si mbegi-mbegi podcast GBKP enda, terlebih-lebih perpulungen GBKP, la ngenca ngaloken keselamaten, tapi mbagikenca, mberitakenca ku belang-belang doni. Bapa, jadiken Berita Si Meriah enda jadi gaya hidup kami, i ja pe kami ringan, i rumah kami, i kuta kami, i pendahin kami, ntah i bas perdalanen kami, kai si enggo alami kami, pendamen i bas Kristus nari ibagiken kami man kerina manusia. Bapa, secara khusus ertoto kami mulai perpulungen nari, mulai pos-pos PI, Bapa, si tersebar i bas daerah pelayanen, i ja anak-anakNdu, tim PI, detaser, si melayani i bas pos-pos PI, ertoto kami Tuhan, kuasa Kesah Si Badia, malekat Tuhan ngarak-ngaraksa, gelah kerina perberita si meriah tek kami icukupken Tuhan, ikawali Tuhan, ibereken Kam gegeh guna ndahiken dahin e. Bage pe ertoto kami, daerah-daerah perpulungen, daerah-daerah pelayanen perpulungen, si langa jadi runggun pe Bapa, ertoto kami gelah terus bertumbuh i bas Kata Dibata. Bage pe ertoto kami man kerina runggun-runggun se-GBKP enda, si kurang lebih 666 runggun Bapa, gelah kerina nggejapken bage pe paradigma pola pikir nandangi Berita Si Meriah enda. Banci Tuhan, kerina runggun-runggun i bas tahun 2026, ertoto kami gelah sada runggun lit i je seksi PI. Bage pe ertoto kami gelah geraken RPI enda jadi kegeluhen kami, erkiteken i ja kami lanai erberita Bapa, i je kemerosoten terjadi. Bage pe ertoto kami 27 klasis se-GBKP enda gelah terbentuk tim PI guna banci sinergi ras seksi PI bas tengah-tengah runggun. Bage pe kolaborasi ras unit PI Moderamen. Gelah mulai bas Moderamen nari lit konsep RPI, janah ifasilitatori i bas klasis ras seh ku runggun-runggun. Ertoto kami Bapa, gelah runggun-runggun pe Tuhan memiliki daerah-daerah PI-na. Bapa, ertoto kami, gerakkenlah Tuhan runggun-runggun si memiliki sumber daya manusia, sumber dana, sumber daya i bas kerina si e. Bapa, ertoto kami, gelah runggun-runggun pe memiliki daerah-daerah PI-na masing-masing. Bapa, ertoto ka pe kami khusus nandangi unit PI mulai Moderamen nari, pengurus PI klasis, seksi i runggun, gelahna tuhu-tuhu i bas tahun 2026 enda Bapa, banci berkolaborasi, gelah tuhu-tuhu berita e Tuhan, tuhu-tuhu banci seh ku belang-belang doni enda. Bage pe Bapa, ertoto kami nandangi tim paria GBKP, si enggo erlatih-latih nikapken paria enda Bapa, tek kami jadi pasu-pasu ia, jadi muat bagin, bahan penunjang ia bas wari enda, seh Berita Si Meriah ku belang-belang GBKP. Terkhusus nandangi tim IT GBKP Moderamen pe Bapa, bereken Kam terus hikmat kepentaren man bana, kesabaren i bas ngaturken perlengkapen persiapen setiap podcast i bas ingan enda. Rumah digital enda pe Bapa, ertoto kami, Kam si masu-masusa, gelah berita si peseh i Kabanjahe nari, seh ku belang-belang GBKP-na informasina, menguatkan, meneguhken, mereken semangat erberita si meriah ku belang-belang doni enda. Bapa, ertoto kami nandangi kekelengenndu, anak-anakndu si mendukung acara enda, podcast GBKP enda. Ertoto kami, Kam si masu-masu anak kekelengenndu, Pertua Apredi Ginting, Bapa Alniko Ginting, Pertua Bapa Harpan Sinurat, GBKP Simalingkar, Naras Insinyur Julianus Ginting Suka, Adrianus Barus, bage pe toko roti Artistika, e me kap anak kekelengenndu pengusahana Robert Sitepu ras Silpi Renita beru Tarigan, Jemaat GBKP Kota Cane, pasu-pasu Tuhan usaha-usaha anakndu enda, gelahna ia pe Bapa, arah rejeki si ialokenna, banci pe ia muat bagin mberitaken Berita Si Meriah. La kami lupa notoken Pertua Agus Ginting, e me kap Bendahara Umum Moderamen si bergerak i bas, sekaligus i bas PT DMM Group, Badan Usaha Jasa Pengamanan. Bapa, e pe ertoto kami, Tuhan pasu-pasu usaha pertua enda, gelah banci ka pe Tuhan, kerina pasu-pasu si ialokenna, muat bagin ia mberitaken Berita Si Meriah. Bapa, enda me toto kami, sirang mulih kami i bas podcast enda, tapi tek kami, kata bage pe sharing kami ndai, ertoto kami Tuhan, pasu-pasundu ergegeh nandangi kami kerinana. Bapa, ertoto kami sekali nari nandangi Moderamen GBKP, Kam si mbereken kesehaten kejuah-juahen, bage pe kerina pendeta khusus i bas kerina unit masing-masing pe Bapa, ertoto kami, direktur, bage pe kerina pengurus i bas unit GBKP, gelahna i bas tahun-tahun si reh enda, Bapa, bergerak kerinana kolaborasi guna ndahiken dahin Tuhan. Bage pe pengurus BPMK, tetap klasis, Bapa, ertoto kami, Tuhan si masu-masu, gelahna iperdiateken ka pe, Bapa, pelayanan pemberitaan Berita Si Meriah tetap klasis. Bage pe ertoto kami nandangi BPMR, pertua diaken, kerinana, gelahna i bas wari enda pe, Tuhan, banci masukkenna i bas program-programna guna mberitaken Berita Si Meriah. Enda, Tuhan, toto ras pengarapen kami, tek kami tu Bapa, Kesah Si Badia nge si mengerakken kerinana pendahin erberita. Tek kami, Tuhan, Kam si ngerakken kami guna ndahiken dahin enda. Enda, Bapa, toto kami, i bas Kristus Yesus reh kami ertoto. Amin. Ya. Jadi kekelengen Tuhan, alu mehamat pendeta kami, silahkan duduk, kundul kam. Maka i bas paksa enda, bujur ning kami man bandu kerina kekelengen kami si enggo muat bagin i bas acara podcast i bas paksa enda, kerina si enggo mereken komentar, kerina si enggo mereken masuken pe, ikataken kami bujur, Dibata si masu-masu kam kerina. E maka i bas gelar unit Varia, kami i bas studio enda, tim IT, kekelengen kami, bage pe penanggung jawab, ras kerina kami si ertugas ngataken bujur man bandu kerina, ras kami pe alu meriah ukur banci nehken pelayanen i bas paksa enda. E maka jumpa ka kita i bas podcast minggu si reh, tetap ras-ras kita i bas podcast enda guna mengedukasi ras tetap nehken berita melalui multimedia ras terpuji pe gelar Tuhan arah dahinta enda. E maka i bas paksa enda, kami pe ras narasumber ngataken mejuah-juah man banta kerina, mari sikataken man perpulungen, salam marturia tetap erberita. Ya. Salam marturia tetap erberita. Tuhan si masu-masu kita kerinana. Bujur. Bujur, Tuhan memberkati. Taneh perjuman e merambis buahna, bang Tuhan mupuksa. Dage ola aru ateta, amin kitik rarasen gia, Dibata kap temanta, Ia penalementa. Pasu-pasu, o Tuhan, kawalilah, o Tuhan, pasu-pasu dage GBKP, pasu-pasu dage GBKP.